Nong oro miya mayung je phai nok swbaijak mano, obo tam bwswk rok khe swbaijak kha na, tam tam swbaijak kha? Mayung yang tei phaiwi bolong tei phaiwi ang bo lumjak, chwng bwrwi borok nuka o thoi tongo, nok swbaijak. Nok tana jaga kwrwi, bita jaga kwrwi, nok swbaiwi nuka o nok saka thoi tongmani. Hwnkhe ar kaisa mayung phaio phaio se aro sochai rwkhe no barton tamo, barton tamo yang tei mayung phaiwi nokla mai chai tongo. Ja mayung bwswkni gana tei chwng bwkhalai kharkha. O takhurok, o bukhurok phaibai khe de, borok phan paiya, mayung kharmaya, kharmaya wng tongma khe, bui jotono thuma jora bai kebo phaiya, chwng nok kaisa borok buma bwsano hai sero hai khe kharwi maliya, ulo se phaibai borok bangwi phai, aphuru khe thas thangnai mayung yang tei. Nok swbai langkha, pun buthakha, mai chalangkha, miya mai tasa mame guriya, tapa mare ses jotono, mo maisa basong chakha. Mo gani nok swbai khe tei ani o nok kwtal bera joto miya se mistri phai bui guri kwlangmani ma obo rachi kwlangmani khe buwa bai sirogwi. Hwnkhe borok chwng borok kaisa ni phosol musuk misuk khoti khai khe chwng a musuk malik no ma sao. Nini musuk ani mai musuk musuk khoti khai chai khe ba nwng kisa phano dabi ma sinai ma sao. A kong twi no ang bo ma sajao sorkar khai bo forest department no beton bo masa masa beton ri chari petla nokhorwi tongbai hwnkhe. Kunu phai bo nukjak phaiya, phai borok phaiya hwnkhe. Bong mai no hobla khotikna kerjagwi borok bujakna, tokjakna, sujakna, kokjakna abo se bong khel hwnkhe. Phai bo nai phaiya kunu buya hwnkhe borok munsuni muilo se kwrwi kha. Athre mure ere tongmani bongni mayung khola se khai bong mayung nogo se swtangwi. Hwnkhe buikhoro kebo kebo bwsa thwijak kha, kebo kebo bwsai butharjak kha, bihik butharjak kha. O Gurudev pana phai photo butharjak bai kha. Hwnkhe abo tamo khe tongmani. Hwnkhe nwng boni bagwi se daitto bini se chakri, forest department ni se chakri, hwnkhe nwng beton nai cha hwnkhe ba nwng area bachao nwng guru di ta nai di ta borok khoti khai khe borok tamo wngkha. Hwnkhe beton mala nai petla phuli bohok phuli chathar tongbai hwnkhe boni khoti kula puron riya hwnkhe. Hwnkhe bong mayung no hobla kokjak kirjak, butharnani kirjak, tanani kirjak hwnkhe bai chana ba. O sorkar mukhung no tong. Mokol kwrwi da sorkar ni. Bong no habo aina magra nok bihik bwsa kwbangri muthui petla nokhorwi forest department ma chakri khainwi chathari tongni beton rini mase mase. Buya se bihik butharjaknai bwsa butharjaknai khe bong kun daitto kwrwi. Aboni khe borok muni hwnkhe muilo kwrwi. Buini kheto kansa kanwini mai onyani khe mai bo kormo khai sai khlai mankhe khoti khe ma. Nok swbaijago, huk swbaijago. Nok mai ni mama ta se no mosok boya ta thwina se kai thang ta sang nok thwngsa mano. Aboni khe bera se busla maya swbai se riphaio kai. Aboni kunu muilo kwrwi. Hwnkhe bong mai kha ba tanani kirjak, sujana kirjak, baji thaisa pai rwphaiya, aro khlaina kwrwi. Hwnkhe aswkno bong mai je sutru manwi khe bongni pho bolong se busi dere, bongni pho mayung tei bongni pho borok no kunu muilo se dam se rwliya. Hwnkhe miya je oro mayung nok swbai tongphuru bongni forest department rokni hoite je kunu borok rok tora tong? Kwrwi, ma sabo khe khi chala phano nukya boni bumahang. Boni bumahang nukya mayung mayung khe waisa bo phaiya. Beton khe naisa thalai petli petla khe tong bwsa. Borok forest department kang phai hwnwi. Wa koha bol koha tang kha abo forest ni jaga hai wngkha abo khaisa mano. Bo bui butharjakmani bui pholo khoti khaijakmani nok swbaijakmani khe bo abo tamo dek nai. Phai phano gorok na phiya. Hwnkhe borok abo se khai tongkha beton simna naisa o sorkar nukya da bongno. Sorkar mukhung no tong. Bui nok swbaijago, bihik butharjago, bwsai butharjago. O sorkar bongno hai magra de beton rijak, borok mukhung da tong. Ha? Borok mukhung da tong. Haino magra bihik bwsai kahai no chathalai kwbak thulai haino beton ri de bongno hai chathar tong haino bongno. Nong aro je nok swbai nok hoite nini mai hoite ongo auto ro je puran khoting mani abo bwswk mari rang mari ni rok khoting khana. O auto khungsa abo bisi abo tabuk je a auto laisa nai di. Abo swnam nang khe bisi thaya phano 50-60 hajar thangano. De ani mai khoti le dikani ni mai to tongsi ko. Miya sir kabai to tongsi mai kolsa bo tongsi apni to tong nailang baji ko. Nok kwrwi kha huk kwrwi kha na de joto bina. Ma kun thoki samo biya pun thika. Eko nok kwtal miya bera mistri bera se guri bai se ko ta phailiyo. Abo se kwlang kha. Hwnkhe borokni dukho nangya da hwno. Mo para khe, mo para ni bumung khe tamo kha? Durgadon kami. Uttor Maharanipur area na? Area. Durgadon kami. Durgadon kami. Ani babuni bumung. Ang sanani bumung khe Bwsaloki Debbarma. Jese bwsalai dwrkha chaitha sajai sana dukho nangjago ang. Khi sana phano bongni mwkhang nukya. Tamo mayung ma hasa